Mamsı, dur hele. Noyan Ertuğrul Bey'im hakkıdır. Kan yiğidi besler Ertuğrul. Kendi kanında boğulacaksın Noyan. Bu kadar kolay olacağını mı sandın? Kolay olmayacak. Gökçe Hatun'un, Tuğtekin Bey'in, Deli Demir'in, karnında bebesiyle ay kızın hesabı bu kadar kolay kapanmaz. Bu daha başlangıç Ertuğrul. Sanır mısın ki beşiğindeki bebeğin taylarla büyüyüp koşacak? Ha? Yaşadığım müddetçe buna izin vermeyeceğim. Obanda, yanımda yörende kim varsa soyunu kurutacağım. Neden ruhlar yanımda değil? Neden beyim? Neden bu soysuz öldürmezsin? Ne vakittir aldığım kararlar, verdiğim emirler tartışılır oldu Turgut. Bu ateş hangi leşle beslenir? Lan, Mamsı, atların olduğu yere gidelim. Bağlayın bunları. Emredersin beyim. Emredersin beyim. Beni öldürmediğine pişman olacaksın Ertuğrul. Allah'ın sevgili kullarıymış. Canlarını bir aldı. Rahmetinden esirgemesin inşallah.
Hatun, senin acın benim acımdır. Senin döktüğün gözyaşı benim gözyaşımdır. Biz seninle nice badireleri beraber atlattık. Bunu da atlatacağız inşallah. Gökçe canımdan bir parçaydı beyim. Ellerimle büyüttüğüm, her derdinde yanında olduğum, canımdan öte can.